Savior's call we'll will show his love and bring light to all. In a world where there's darkness, in a world with night, we can offer his peace, we can lead with his light, sharing all that is good as we teach as Christ. Would. To light and answer each cry and each prayer, it hears every word. Saliwan liwan ang mainit nga pagpanamyaw gikan sa aton nga konferensya uh, sa panlayon gusto naman ipaabot sa inyo ang mga dalamguhanon sa aton nga conference tungod kay sa ako nang ginsiling nga ang atong konferensya puno sa mga dalamguhanon kaya ini makita man aton sa aton mga sa aton core values no sa may uh, West Design Conference core values nga isa sina ang letter V makita naton nga this represent uh, represents ang vision driven ministries puno sa mga dalangguhanon. Pero sa ako na ginsiling sa pipila ka mga bisis, nga gusto man namon makita ninyo, hindi lamang ang mga dalangguhanon nga inyo i-embrace, pero uh, makita naton ang Diyos nga, ang Diyos nga atong ilagaran isa ka Diyos nga dako, dako pa kayo sa atong mga dalangguhanon. Nagasiling si Ellen G. White sa Liwan sa Review and Herald, May 19, 1904. Just so long as the church is satisfied with small things, will it fail of receiving the great things Of God. And so, this, this uh, time I'd like to share to you, ang isa naman kadalam guhanon aton nga conferencia. I have a dream. I dream of a school which is mission oriented, where all the faculty, staff, and even students are driven by the absorbing desire for everyone to experience the joy of serving the Lord. I have a dream. I dream of a redemptive school where the caring culture is pervading in all aspects of the school system. I dream of a school where it is not just known for the spiritual atmosphere, but even in terms of academic excellence. I dream of a school where work education is part of its philosophy. And I dream of a school which is inclusive, where all can have the opportunity to study, regardless of the socioeconomic status, where students graduate without debt. And so this time mga kauturan ka, mga kabiyanan gusto namo ni presenter sa inyo no so very broad ini nga klasika dalam guhanon pero in some other series na nga presentation we will be touching some aspects sang uh, educational system nga atong ginadamgo. but this time gusto namon aton ipaabot sa inyo ang isa ka dalam guhanon nga amo ang inclusive nga aspect dimension sang atong educational system and so i'll just be narrowing down sa aspeto sa ginatawag na uh, sustainable financial future sa ngatong mga So this presentation would be more on a sort of, uh, shall I say, a sort of educational aspects sa pipila ka mga palisiya naton. Pero gusto man naton itandugon mga kauturan ang pipila aspeto sa atong dalamguhan nun, nga na I hope nga aton makita ini nga klasika uh, mga uh, sistema no, nga, we hope nga magkatabo sa aton mga eskwelahan diri sa may West Visayan Conference. Kaya naku natong nga pagpanghangkat sa karon amo ang uh, financial nga aspeto sa ating eskwelahan. We have been moving around in the past months, no? especially in consultation sa aton mga school board, and we have discovered based on the discussion nga nagkakalatabo, ng isa kadako nga pagpanghangkat sa aton mga amo ang inatawag nga mga finances. And so let me just share to you ang pipila ka mga palisiyan naton, pipila ka sistema sa aton nga organisasyon along sa financial matters But uh, in the same way, gusto kong uh, i-presentar uh, the integrated which is ang atong pipila ka mga dalawang buha nun. Nag-asaling sa si LNG White. Testimonies for the Church, Volume 5, page 156. All school, uh, schools among us will soon be closed up. How much more might have been done had men obeyed the requirements of, the, of Christ? The Lord would have distinguished us with His blessing even before the eyes of the world. So meaning mga kauturan, based on the spirit of prophecy quotation, nga if there is a school that would excel no, above any other schools, amo ini ang aton church schools, tani, ang aton mga iskulan, ang mga iskulahan sa Seventh Day Adventist, no, nga madistinguish kita while others would be closing. Yes, like in terms sa ginatawag nga crisis, in terms sa ginatawag nga pandemic, no Adventist, Adventist school should should close but uh, where these people will see, no, uh, ang blessings, nga ginadawat iya yes, sa naton nga mga iskolan because knowing nga ang nagalid sa sining ginatawag nga atong educational system amo ang ang ang, ang Dios mismo kag gusto nakon itandugon as i mentioned already the one aspect which is the inclusive aspect sa naton iskulahan. kay ang spirit of prophecy klaro nga nagasiling mga kauturan sa child guidance page 308 As far as possible, all our children should have the privilege of Christian education. So, uh, ang, ang, ang handom sa atong mga leaders, ang handom sa atong Diyos, na ang tanan ng mga tatamatin, kung pwede ang tanan ng mga kabataan, may may privilegio sa ginatawag na Christian education. So, meaning, this suggests of inclusiveness, regardless of your status, regardless kung ano man ikaw, no? regardless kung publik ka man o kung manggaranon, uh, o kung ano uh, anuman ang estado sa imong uh, sitwasyon, then let it be nga mangin inclusive ang atong educational uh, institutions dugang pa nagsaling si ang aton uh, mga sinulatan sa Pastoral Ministry page 237, Christian education must be made available to all, not just to a privileged few. Meaning, hindi lamang sa mga manggaranon, hindi lamang sa mga pwede makabayad, kundi supposedly ang atong mga eskwelahan would be available to all. Ano ini nato mahimo aton lang tawon mga kauturan ang pipila ka mga aspeto sang aton mga uh, palisya? Kanna gasiling ang um, atong educational policy naga man no is the child is to be deprived of the privileges of attending church school for financial reasons so klaro mga kauturang magabiyana nga bisan pa man ang atong educational policy naga panay sayon sa ni no nga tungod kay pigado ka tungod kay uh, amoni then uh, you will not have that privilege to to attend our schools no it's a no no sa mga sentimento sang atong uh, uh, manalag na subong man sa uh, sa ginatawag na principles naton sa atong educational system. So this time I'd like to share to you some principles or policies nga kung paano mahimo ang financial sustainability sa atong eskwelahan, okay? Now, aton lang tawon mga kauturan ka mga kabiyanan, nagasiling ang aton educational policy, basic principles of Adventist school finance, nagasiling number one, each Adventist school should have a constituent church or constituent churches dapat ang kada iskulahan, may suportar gikan sa ginatawag nga iglesia kag subong man o kon hindi man multi constituent churches meaning uh, let it be no kon indi masarangan sang isa ka iglesia ang pagsuportar sang isa sang atong nga, uh, nga school let it be ang ibang nga uh, mga kaiglesyahanan dira sa may distrito magapartisipar sa sining aspeto kay with well, this kon ang baseline no ang base support sa ngatong iskwelahan mapag-on meaning siya nganon nga daw lapad-lapad gamay then makatindog siya just like bala sa sa gitatawag nga uh, pyramid no sa pyramid ngayon gitawag ang foundation mas lapad so medyo stable siya gamay so i think that is something that we need to consider another thing in our educational policy na seling Each Adventist school should operate debt-free with balanced capital and operating budgets. Atong ginadamgo, kag atong ginahandong mga kauturan, ng atong mga eskwilahan, tani, wala nag-operate sa kautangan, no? Uh, sa mga loans. Although I understand, um, I, I, hope that this would happen. And uh, man, hindi magkakautangan sa ilang mga obligasyon sa, sa mga suppliers or sell, I say, even sa mga magtutudlo na ginaayo atong ginahandong nga uh, wala na tani sa aton mga eskwelahan nga aayo sa mga sweldo sa aton mga magtutudlo no ah, ini this is part of our dream and how could we be able to do this one again as i said i'll be presenting to you some some uh, principles and some system in this uh, particular presentation kag subong man its adventist school shall set expenses within the income kay kon ang aton mga eskwelahan nagagasto sang sobra-sobra kaysa iyang income, this, will, this, is what will happen. Uh, if we have to take a look at the diagram, uh, kung ang income sang isa ka is mataas kaysa iyang expense, what will happen? Sa inyo nakita. Ha? Mayara ginatawag na savings. Pero, kung ang aton mga eskwilahan nagagasto, oh, sobra pa sa iyang ginatawag na income, so what will happen is economic crisis. So, let us mark this one. Now another thing sa atong educational policy na gasiling current inventory should be kept at functional minimums meaning lantawon naton dara ang mga inventory naton sa atong mga supplies it by being nga nagaratten na, naga, na naga, naga depreciate lang without any uh, without any actions kung paano ini address nga tambak ang nagatambak so let us make it as uh, as much let us use these things uh, in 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 terms of the operation code, because this could really be of of help. Now, number five, management should keep overhead as low as possible. Another thing is, the management should practice lessons in simplicity, usefulness, orderliness, cleanliness, thrift, and economy. So, meaning, ang atong mga iskulan dapat nga daw medyo ang presentasyon, ang iyang itsura, the may iwayuman. Kay, I read in a certain uh, magazine, the Journal for Adventist Education, nga may isa ka, ka mga ka, kaginikanan nga nagkato sa atong iskulahan, kag sa pagkadto dito, is ang aton nga ang loan is matagas no madamo sa mga sapat-sapat nakita nga ang mga roofing ang painting wala na maintain ang roofing dami jud gabok-gabok na and uh, ang ginikanan sining siya how, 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 would i be convinced that this school could be able to take care of my children when they themselves could not take care of small things diri sa ilang iskilan so you see now kung makita na ang ng effect sa ginagang ang, ang message, sang nga natin sa ginatawag nga pag-attender na sa itong mga iskilan, bisan simple lang mga ka, kauturan kung ang itong iskilan matinlo, kang subuman na maintain ang uh, mga facilities, then this could be a message nga we could be able to uh, project the image of a winning institution. Kay people invest on winning institution rather than losing institution. Okay? Sa so, ini-amoy uh, ini ang paypilan na itong mga dalamguhan. Kung subuman, nagsiling pagid ang um, Atong palisiya, the amount of tuition and fees should be calculated carefully with the constituency in mind and also with the operating needs of the school. So, ang atong cost, ang atong mga eskwilahan, dapat i-considerar ang uh, constituency. But, sa constituency, ang mga... other, uh, ang mga church members o ang community ang market. We have to consider that one nga in terms of inclusiveness nga sila man makakaya. Pero, hindi man pwede mga kauturan ka mga kapyanan na atong ginpa-ubus-ubuson. Uh, nga masilingid man nato nga hindi na ganit ka-address ka pang sweldo sa iya magtutundo. Kaya aring ginasiling ni Ellen G. White, no, relative sa Claymore, sa pipila nato ka mga kauturan, nga dapat nubo ang tuition fee so as uh, maka-address, maka-attend ang tanan. Ari, uh, I, I, like to, to, look at it at a different perspective. When I say inclusiveness, uh, it does not mean nga Um, we will accommodate everyone to the extent na hindi naman makasustain sa operation. I have some proposals on this particular matter. Nagsaling sa LNG White. Our brethren say, the plea, the plea comes from ministers and parents that there are scores of young people in our ranks who need the advantages of our training schools who cannot attend unless tuitions are less. But those who plead for low tuition should carefully weigh matters on all sides. If students cannot of themselves command sufficient means to pay the actual expense, Of good and faithful work in their education. Is it not better that their parents, their friends, their churches to which they belong, or large hearted, benevolent brethren, in their conference should assist them that than that a burden of debt should be brought upon the school? It would be far better to let the many patrons of the institution share the expense than for the school to run in debt. So meaning bisan pa man sa kapanahunan ni Ellen White, madamo sa mga kauturan nga sila nga tani pa ubuson na lang gid ang tuition fee para nga damo gid ang maka-attend, no? Pero sa ning ni Ellen White, no? Uh, you see na the wisdom of our uh, of the prophet of the Seventh Day Adventist nga ginagas nagasiling diri na ti ti kung paano buon nimo, let us be care, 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 carefully weigh these matters, no? Ti kung paubuson nimo, paano mo ma-sustain ang operation? Ah, uh, ano mo masustain sustain ang operation Saling siya, it is uh, you might be leading the institution into bankruptcy so ang solusyon mga kauturan hindi ang pagpaubos ng tuition but there must be some other alternatives though in the view bellenji white let it be that scholarships programs should be able to help on this particular matter so we i'll expand on this no later on ako ni expand sa padayon ang ideal gitani nga ginaduso sang pipila ka mga uh, school managers uh, financial managers nagasiling nga uh, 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 this would be the situation. At least, supposedly, ang fees na should be able to support 100% of the salaries of and benefits of the teachers. So that should have been the ideal cost. Kag may sobra mga kauturan na 20% sa ginatawag na pag-sustain sa development promote sa improvement, no? at least, no? then there will be at least 10% of the fees for profit when i say profit in a way this in the seventh day adventist context ginabalik ini operation it is not a profit to be shared by the shall i say by the the members but uh, this is an aspect i'm watching cylinder is kinanglan profitable man ang atong school we should manage our schools nga mga profitable nga mga gaining man no so um With this, this is even uh, very clear. No? ini nga outline sa Deep Ed Memorandum. Nga naga sila yung ati, kung may ara man nga tuition increase, let it be, ng 70% sina sa increase, magkakanto sa mga magtutunlo, kagang 20% amo ang uh, sa development, and this is the, the one that is being prescribed. So, so I hope that this is very clear, ng cost ng fees, pwede siya gid kakaya sa pag-support uh, uh, sa 100% sa sarayos teachers, kag subong man maka sustain pa sa ginatawag nga development ka mayara nga ginatawag nga profit no that that is something to think about but again I'd like to expand on this. Kung taas mga kautoran to be able to sustain the operation, ang question siguro is, ti, paano mo ma-address ang hindi ka-afford? Okay, And we will go back to that later on. Pero gusto ko idalon sa inyo ang isa pagit ka provision sa aton nga policy, educational policy nga nagasaling, tuition rate shall be high enough to cover 70% of the teacher salary. So in this particular policy, it is understood nga may other pagid nga mga sourcing. Okay? May other pagid nga mga sourcing. Now, another thing is uh, sa ginatawag nga financial principle, the constituency of each education institution should establish a worthy student fund and if possible an endowment. Here is another A solution sa atong ginatawag nga uh, mga claimor in terms of inclusiveness no i'd like to present based on my experience as well as a school administrator for several years ang ginatawag nga endowment this is being provided by our educational policy so meaning ang endowment ka concept ara na na daan sa atong educational policy for this has been overlooked many times and never given attention in terms of fundraising campaign now ang endowment nga ginatawag nga concept amo ini ini isa ka pundo nga ang money ang principal amount is being held in perpetuity or for some uh, terms no and invested for which uh, the organization may use only the return of investment mo ting nanon sa simpleng illustration masiling naton nga kumayar ka nga kahoy, Hindi pagtapsa, no? Ang ginatawag ng puno niya, kundi dito ka lang magamit sa iyang mga bunga. Kay it will serve you for several years. Pero kung tapsan mo ang ang puno, te, isa lang kakananan. So, amo ining concept sa ginatawag ng in endowment, ang principal amount. Ah, uh, ina siya pagatipigan kag ang interest lang ang pag ang pagagamiton sa sini, no? So, uh, I think this is the concept nga aton gina ginalantaw. Nagsiling ang aton uh, retired vice president sa una nga si Calvin Rock, na Pastor Rock, nagsiling, The primary long-range solution to our need is aggressive pursuit of endowment funding. So meaning, isa sa aton mga uh, pamaagi o konstratihiya na ma-address naton ang inatawag nga kag long range nga solusyon sa pipila naton nga mga problema financial woes sa atong mga iskilan among ginatawag nga aggressive pursuit of endowment funding okay uh, instead nga ang tanan nga sales sa atong mga nagasulod nga kwarta gastuhon na lang dayon sa operations sa obos buso obuson let it be magamat amat sang build up sa ginatawag nga nga indoment. pero siling ni ni Calvin Rock Dr. Calvin Rock given our late entry bisan uli uli hina kita pero this endeavor will be difficult pero siling niya kung ato ni hatagan atensyon pwede makaya kay nga man, Uh, I have research on this many times. So no? in this particular case, I've been uh, documenting several schools nga nag operate sa endowment. I have even documented no ang isa ka eskwelahan dara sa may website ang ginatawag nga de, the, Hard Work University nga ini amo College of Ozarks. Kung makita niyo sa websites nila naga siling dira sa ang asa sini nga eskwelahan. Students do not pay tuition. Students work for an education. Students graduate without debt. Students develop character. Students value God and And country. So makita nato mga kauturan, no? very very how how do you like this kind of of school in terms of promotion, very attractive, no? This is ning eskwelahan uh, ang uh, mga estudyante nagaga-graduate nga wala sing utang no sa sini nga uh, estudyan nga sa sini nga eskwelahan uh, naga uh, ang mga kabataan naga develop sang character no ang ilang uh, balatyagon sa sa God kay God kay sa country mangin maayo pero sa sining uh, nga ang estudyante wala sang ginabayran nga tuition fees no ang mga estudyante diri tanan naga trabaho so how do you love this kind personally i love this kind of school when in fact may dugang pagid nga mention dira sa ilang promotion the vision of the college of Osars is to develop citizens of Christ-like character who are well-educated, hard-working, and patriotic. No tuition is charged. All students work on campus. Debt is openly discouraged, and no federal, state, or private loans are made. So, meaning mga kauturan, uh, mag kita. Eh, paano nila masustain ang operation nga wala man si kinabayaran ng estudiante? Kung gusto ka mag sa sinig ng uh, uh, you have to. The condition is just for you to work. No, but you you need not pay. So imagine, imagine nila. Pero paano nila sustain ng operation? Uh, this is very much possible. I, I love this thing. No? Nagasilig pagid ganit dira sa may uh, Washington Post. Ng College of Ozark, isa lamang kagamay ng eskwilahan, pero sila niya, dari sa siningala eskwilahan, ang excessive displays ng affection sa public, ginaprohibit. Ang jewelries, kang mataas ng mga buhok, ponytails are being barred. So, pero how were they able to do this one? Nagasiling dari, na the word philosophy is the backbone of the college. Nanginbantong sila tungkol sa ilang filosofiya na mga estudyante nagatrabaho. Uh, amo ini ang pundasyon man naton sa atun, sa aton sa, sa book of education ni Ellen G White work education should be a part of our of our curriculum no of our curriculum kag because of this work philosophy damo ang nagasulod nga mga pundo kapag suportar when in fact nagasiling diri in 2003 they have uh, what you call as 254 million endowment no sa, sa, sina no kag nagadugang ka nagadugang pagi tungod sa ilang ginatawag tungod kay napahayag nila nga they are uh, they deserve to be supported no ang ilang mga pilosopiya ang ilang mga pamaagi ang sistema naga sa sang ginatawag this attracts more sa ginatawag nga investment so nagatawag sa more support amo nang ko nga people give to institutions which are uh, winning institutions not losing institutions Now, hindi ko nang i-discuss. Now, may diri deri siya. Mayara man silang uh, grants from the government. Then, uh, they have this work program. May mayara, ginatawag ng scholarship coming from their endowment. So, ang nag mga kauturan is ang ginatawag nga uh, uh, shall I say, ang ilang endowment fund. Ang interest sa sinang apundo, ginagamit. And I try to look into the, uh, to search and to look into the facilities sa sinang eskwilan. Makita ni mo, ang ilang facilities, mga mayo, may mga industries nga ang nagatrabaho diri mga istu mga estudyante makatuk sa ilang garden makatuk sa bakery mga estudyante ang nagatrabaho kag kun lang mga facilities mga kampyon ang salary sa ilang mga teachers taas pero wala sing ginabayad ang estudyante so you see now so i love this kind of school When in fact, I documented also there are still other 11 schools na similar sini ang pag-operate. Ano ang backbone, ang kuning isa sa mga pamagi sa financial backbone nila? It's through endowment, tungod kay iniya siya istabli. This kind of model, we tried also to, we attempt also to be done in the West Design Academy before. And so we try to strengthen the work program. Uh, there is what you call as uh, uh, state grants ang ginatawag natin nga gaspe o kon fan nga papi o fape o kon ESC so with that government assistance mintras indi pagamay pag lang ginatawag nga endowment fund naton i requiring estudyante magtrabaho kag mayara ang mga scholarships coming from the interest of the endowment so in the long run uh, tuod nga Masiling naton nga ang cost sini mataas, ang buting nga cost, mayaraman. man, kaya muning ginasweldo sa mga maestra, pero sino nagabayad? In this particular model, the state grants. Ano pag -ed? ang mga scholarship fund coming from the interest? So nga ang tungod somebody is funding. Uh, funding from the assistance from the government. There is also fund from the interest of the endowment. And so, with this, daw ang estudyante, wala na sing ginabayaran. They need only to work. Tiko nindi kaya gusto magtrabaho, you need not enroll because you do not believe on the philosophy of the work philosophy of this particular school. Okay? Kung gusto kayo ngayon magtrabaho, so ka ito kasi ibang ngayon But work builds character. No? This is uh, very much uh, clear in the pen of inspiration. So how we wish, atong ginadam ko mga kauturan, nga kita maka development sang iskulahan nga parehas sini no mas wilduhan ang mga maestra pero uh, there are some other supports mangin lowers siya eh masaling naton nga titaas man ang, ang tuition fee taas to be able to Uh, support the so-called ang iyang operational cost, ang sweldo, ang pag-maintain siyang eskwilahan. Pero nubo siya nga bisan iwala ka sang kwarta, pwede ka ka eskwila. You see now, the irony, though know, it seems to be there seems to be attention tension. Taas siya to be able to finance the operation, pero nubo siya nga bisan wala ka sang kwarta, pwede ka ka eskwila. So, ang sa atong mga eskwilahan, let it be that we have to consider this one nga atong man ang atong nga mga ang cost niya nga maka-afford iya is ma, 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 I mean mataas siya nga ma-sustain niya ang operation pero we have to have a program nga ang hindi iya ka-afford o kung gamay lang ang ilang ma-afford then let it be that we will have a program nga pwede nga ini mga bataan nga they have nothing in life still they could be able to afford kay somebody or a program is supporting funding their schooling. So you see, so wala sing ma-left out ng mga kabataan. Uh, uh, I say, masaling naton nga uh, still inclusive lang gihapon. hapon. No, hindi mangin rason na kung wala kay kwarta, hindi ka kay eskwela. This is the principal mga kautonan. But again, hindi man pwedeng nga isuffer nga tangan kita sa mga maista nga hindi mamintay ng iskwila. Taas siya tungod kay there is a fund that is being um, Uh, shall i say that is, being, uh, uh, that is funding for this so uh, this could be done I, I still believe that this could be done this is our dream and i believe that this could be done because we have tried this as well little by little in our academy uh, at this time we have offered several scholarships through saginatawag endowment programs we have this this challenge no? Sanguna. Uh, I held a talk with several uh, parias na kung uh, principals ang una, masaling nila about, ahmod uh, gin pang librina mon, ang mga baledictoryan sa, ahmang um, sa mga gikan sa public schools, and in some other private schools, escuela sila dira, para ng at least makadugang sa enrollment. Pero, when I asked them, when I interviewed them, so where are you getting the funding? Siling niya dirak mismo mo i gina librina mon and it is part of the expense. So, imagine, sang dira na nagdamo ang mga owner students, in the budget dako dako ilang expense they lose certain income because of this particular program so you see now this could have added the number sa atong iskwilahan, pero this kung lang tawon nimo ini isaman ka makita naton nga daw nangin liability tungod sa budget na ginatawag now in the academy we designed a, separate, a different program on this on how we were able to do that one we we offer the same program you come pero pagkam ni mo, ka, but somebody is paying for it. Somebody is paying for these students or these particular pupils. No? May nag-funding. So, did you have an expense in the part of the school? None. No? Masaling na Are you losing an income? No, because there is a program that is paying for this particular uh, sistema sa sining mga skala. So, you see now the difference. Different approach. May mga eskwilahan kita ang iyang approach is Libri kamo, buta na lang naman sa budget, nga masalbar ang libre sa inyo. Pero you lose the income. You see now? Makita ninyo ang ano, lose ang income, kaya wala kay income Pero ang uh, different approach is this. Libri kamo, ka kamo ka dire, enroll kamo. Pero I never lose the income. Why? Because somebody a program, a system is funding these scholars. So that is it, no? In the same way sayad kong nag-excel academically, we have this endowment program for this in the academy. And we have this also this is Bible knowledge award. You could think of many programs, scholarship kun uh, mapag un ang aton nga uh, ginatawag nga uh, endowment programs. We has the, we have this Bible knowledge award scholarship. Meaning if you could memorize certain chapters of uh, of the, the Bible then you could be able to to enroll and have the free education. Uh, in the academy, we have even this case before. Um, this so-called Bible knowledge award, amak uh, memorize certain chapters of the Book of Revelation. The uh, mga first year niya sa may, sa may academy. I maintain lang niya na, niya certain chapters of the Revelation. Then he could he or she could maintain the so-called uh, scholarship program until the next year. Para maintain dugangan niya chapters. At the end of the four-year stay in the academy. Uh, na memorize niya ang the entire book of Revelation. And this happened, no? We, there was even a certain uh, student before nagsiling nga, uh, ba? Oh, sang alim pa sang una sang gamay ko naghandong gid ako mag eskwela sa academy but i come to realize nga sining niya hindi gid pwede daw ka impossible tungod kay niya, single parent pobre kami ka wala gid tingno gasto but when she heard about this program the bible knowledge program nga maka eskwela lamang siya kun ma memorize niya ang certain chapters of the bible then uh, nabuhi ang iyang paglaom tigid-tuduhan niya pag uh, memorize ang certain chapters. Pagkatapos, kundi nalibre siya sa first year, pagkatapos, gindugangan lang niya sa certain chapters, na maintain niya ang scholarship. At the end of four years stay niya, na memorize niya ang entire book of Revelation. So you see now, this is, this is such a wonderful program. And as I said, uh, we could be able to develop more programs un establish ang atong ginatawag nga endowment. We have this program also for the children sa mga non ill ILAs. No? Get put up man natin. Ginatawag nga para sa mga publishing uh, uh, people because we understand mga kauturan. Kasi so, namun ba, di kaluluoy man yung mga baguhan ng mga mga mga, mga, mga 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 ILAs na ti wala pa yung mga subsidies, ti nagatuntuo pa, hindi pa kabalo magbaligya. So, they need the assistance uh, along this line. And so, we establish this kind of program. And, Uh, many more that I could cite mga kauturan no many more that taas din siyang listahan with different kinds of, of programs innovative ways and we have this program reaching the rich places through education endowment nga again buligan kita funded sang general conference no kag inisyahan kag padayon inisya, programa nga uh, magasponsor sang mga scholars gikan sa unentered places kag mangin uh, libre sila sa ginatawag sa my academy with allowance and I think I have discussed this in a previous presentation. Balikan lang ninyo ang uh, uh, isaka segment sa ngatong nga uh, uh, bigger dreams. Uh, rather big dreams, big uh, bigger God, no? Atong nila, kaya ako nini explain in a, in the detail so that you will understand this kind of program. But again, ininagani sang pipila ka mga kalag, no? Sa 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 sina nga program. Kagdamo pang mga programa ang pwede naton ng mga mahuna no? Uh, we have even this program before. ginatawag nga Aim for the Star Endowment Fund ng mga mga nga a sa uh, uh, ilang fellow students under this program. Kasi uh, there was that study. nga nakita nga kon ang peer nilang magtudlo mas dasig ang learning and so uh, we try to design a program nga ang uh, nagapartisipar ang mga nag-excel nga mga kabataan nga willing magtudlo sa ilang they will have some sort of subsidy no some sort of uh, assistance or some sort of stipend on this kag atong na nakita nga ang mga ang uh, atong mga eskwelahan kon kaysa nakakita na ang working students program kung kaysa daw sila nila daw losing a class ikaprograma, programa <laughs> kaysa nila sigilan sila nga spend spend wala nga sila nag-earn pero nakita namon na ang working student program uh, very important sa sistema sa uh, mga eskulahan sa mga adventista. Pero, para hindi siya mangin-burden, uh, mga kautoran, we try to develop, we try to rally nga may mag -put up sa ginatawag ng mga fund, endowment fund, nga mag-suportar uh, sa ginatawag, uh, trabaho ka mo, we will pay for you, but somebody is paying from this particular fund. So, meaning, we are generating fund uh, through sa working students program rather than consider the work the work study service program as a liability uh, i always believe that we can consider the teachers as one of the system that can earn the income sa our schools uh, i could cite to you several um, several uh concepts on this now another thing is the no, uh, the textbook endowment that everyone deserves to learn and they be able to deserve to have textbooks so that ma maximize their learning uh there are possibilities that we gradually Uh, had done this one in the economy before. Amo nakita, kita nga, ang mga publishing companies may mga uh, shall I say may mga privileges nga ginahatag nga may certain discounts kon ma kon meet mo ang certain uh, qualifications. So, did we agree before before with uh, our former treasurer uh, Sir Dennis Federico nga sining namon iong pisa naton ni siya as an endowment in ini nga uh, gitawag nga discounts naton natong punduhon, kag build up naton ini nga pundo nga ang interest ni later on amo ini ibakal naton sa mga libro sa mga estudyante nga hindi ka afford sa si pagbakal sang libro kay ini ang sekreto mga kautoran ini ang prinsipyo kon damor ka nga damo ang nabakal nga libro sa mga estudyante nimo dako dako man ang benefits nga hatag sa si imo sang publishing company tama kay damo ang libro kon lain ang amount nga magather nimo sa discounts kon ang imong nga uh, nakuha eh, sobra 500 ka box books sa imong nakuha pulo lang kabilog. You would not, the school would not be earning that much. Mas, you will be earning much kung mas dako-dako, tama? So, how could you be able to make nga ang tanang ng estudyante maka-obtain sang libro? Kaya iba hindi ka bayad. So, you have to put up a program, a textbook endowment, na butang ni mo, nga amoni ang magbayad sa hindi makabayad. Okay? So that is uh, uh how uh, ano I I could expound on this but uh, time is limited expounded. many many programs mga kauturan we have also this no student left behind program we have noticed before we have done this we have noticed before nga sa mga field trips may kalantuan nga mga activities ang uh, nagakatabo mga kautoran, mo ini ano na notice niyo May duha ka grupo sa mga estudyante nga nakita namon mayara nga nagasakay sa bus kag nagababay-babay may ara man nga mga grupo sang estudyante nga wala nagasakay sa bus kag nagababay ano ang diferensya atong nagasakay may mga kwarta o kung nakabayad atong mga estudyante nga wala nagasakay wala sa kwarta and many times some of these students or some of these pupils they are shall I say emotional tungod kay hindi nila ma-sustain hindi sila ka and we always believe that on the aspect of inclusiveness Everyone deserves learning everyone deserves the enjoyment everyone deserves fun so how could we be able to do this one now in the academy before uh, this is what we have experienced. we had experience my pathfinding programs among academy kag nakita namon ng madamo sa mga estudyant may, may pipila mga nga kakanto sa Central Philippine Adventist College but because of this program siling namon, uh, everyone should go and, uh, and who, who supported them it comes from this particular endowment so that particular year, we could still remember, very clear, no? ng pinakadamok ng delegasyon sa mga pathfinders during the time amo ang West Visayan Academy. Kaya nga man, we always encourage that everyone uh, could join and participate because of this endowment. And who will support them? We have this program, endowment program, to support them. The news no, no student left behind. Kaya nga man, we always believe that everyone deserves the fun. Everyone deserves the learning. And so, another thing is, na naobserbaran man naman, sang una, nga mayara nga mga kabataan, natingala kami nga ang mga lubikon kaysa, uh, wala na dira, naga, wala na sa iyang, nga uh, wala na sing bunga. Nakita naman, kung kaysa ang mga langka, no? makita naton nga hilaw pa, wala na. Tungod kami nakita namun mga estudyante, labi nangyid sa mga malayong nga lugar, nga kung kaysa kaubusang ang supplies, and uh, they have a problem with this. And so, we put up also the We Care Endowment Program. Nga meaning, we put up a center, nga dira ang supply sa mga bata if you want kung wala kasing natuwag na bayo you could go in that particular center you could get that for free and uh rather you could get that one no? you need only to work may mga corresponding points ang mga items there is a center by corresponding points kag corresponding hours nga imo lang trabaho because we we would like to strengthen ang inatawag na work education program and so kung gusto ka wala kay mga supplies personal needs sabon toothpaste and a lot more mga kauturan kung ano pa, sapatos o kung ano dira, you could go into this particular center. Kag, uh, kun, uh, to the extent, nga uh, later on, we thought, nga, uh, kung wala kayo sa ginatawag ng lapis, medias, isip na underwear sa una, sa center, ara, kung wala kayo mga pagkaon, wala kay bugas, you could go into that particular center. Kung wala kayo sudan, pagkakadto ka dira sa sinanga center. So, with this, nakita naton mga kauturan, nga hindi mangin malisod sa isang estudyante, estudyante nga wala sing kwarta sa pag-eskwela because everything is provided. You need only to work. Daw ka imposible, but we have done this. As I mentioned already, we have done this uh, practically. Kung nakita natin na ini na experience nga this could be sustained. Kaya when in fact na na, na, na namon nga ang mga bugas ang una. Tungod kay sining nga pilosopiya, the caring culture dire sa eskwelahan, madamo ang nag suportar many times mga boxes of goods kinapadala dira sa mga alumni and friends, mga bisita na nagabilin sa mga kwarta. And uh, from time to time, I could still remember, may duha ka doctors nga every two months nagadala sa sinako nga mga bugas. And I could still remember na ang mga estudyante, ang mga working students sa sininga panahon, hindi ganit maubos ang bugas na nagkaupuan. Many times, ginahulam na lang ani ang cafeteria kag uh, mintras nga nagasulubra pa kay maguba lang man so you see now if we have this kind of program the caring program sa atong mga eskwelahan then we always believe nga more funds resources would be coming and so how to be able to sustain this one kada tuig we have this weaker day nga mga estudyante they participate in supporting this kind of program and we have established as well this endowment program sa sini nga uh, ginatawag nga nga tinutuyo sa sini nga tinutuyo so mga kauturan Could it be done? It could be done. Is this realistic? This is very much realistic. We have experienced this one. We have done this many times. And so there are still a lot of programs. Nong hindi na ako masaysay dito. Wonderful programs, no? Uh, sa sining uh, ng sa atong educational system. And you too could establish ay an endowment program in honor of a family member of, or in honor of a person nga no gusto nimo i-recognize pwede man nga uh, sa sinang kun ano ang imong interest gusto ka nga uh, sa working students gusto ka sa scholarship programs pwede gid na kita ka disenyo sang endowment program for you and so if you are interested with this you could contact us and we will design a program for you for your according to your interest no uh, sa sining sa pagsuporta sa aton nga uh, advocacy. When in fact, we have this uh, program as well, the Education Excellence Award. The Endowment Fund gin establish ni uh, ni Ma'am Emily Mayan, no, Waterhouse. Nagsiling siya diri, this is to honor ang mga nag-excel nga mga maestra, no, at least may ara sila. Sukot so, ka isa magasto pag eskwelahan sa pag-honor, sa sining paghatag sing may natawag nga mga certificates and even cash incentives. No. Uh, kay this is wala na nagagastong ng eskwelahan but because there is a fund for this endowment program in support of this and another thing another type of programs endowment na nato may establishar is sa mga projects kang infrastructures you see uh, this is the reality sa atong mga kung may magdonar sang buildings ti taun-taun inami di ba? Uh, for the past uh, for the uh, early years para pagabot sang 5 years or more the cost for the maintenance would be uh, nagatatas kung damo mga buildings damo man ang maintenance cost kondi di, masaling ka naman nga gasto naman. Masaling kita during sa senior class. Lipay kita nga, uh, karon ang project sa ngatong seniors, amunin nga facilities. Okay? So, gidawat naton. But after several years, ang pag-maintain would be a challenge. Amun na kung kaysa may magbalik nga mga alumni, wala na ilang project, guba na. Kung kaysa makita nga daw medyo, uh, hindi may ma-maintain, masunggod na yun. So, you see now the, the, the challenge right now. But, We could be able to maintain the projects. It could that become. It would not become a, a liability. Sa iskulahan, kung coupled sa sini mga projects, may yara ginatawag na endowment ng fund sa pagmaintain sa sini. So as kung pagbalik sa is mga alumni sa sina ng lugar, makita nila na ulang yapon ang ginatawag nga ang uh, project nila. Or kung magubaman, there is a fund na mag-replace sa sini ng program na hindi na mangin burden sa aton nga mga iskulan. So, I am presenting to you one aspect sa ginatawag nga pag-sustain sa aton financial operation and that is not necessarily nga ipasa na ang tanan nga mga operating cost sa ginatawag sa aton mga tuition fees sa aton mga estudyante. I, I could still remember even that there is an alumna no, uh, sa academy na ang nga interest is more on the beautification kag kind of landscaping. I said, ining atong akademya, wa uh, ang lupa sini wala man ni nag expand wala man ni naga wala naga pero meaning kung i develop naton year by year pwede gid ma beautify ang the whole campus but uh, the, the challenge is paano ni mogastuhan kay te uh, mangin uh, uh, liability naman sa school iskwila, dako naman na cost so there is a, that somebody na nag put up sang endowment Kag ining endowment niya, ti kay ang lawas, wala mang ginahilabtan. There is that system that we have developed nga ang principal magadugang a part of the interest, idugang balik sa ginatawag nga sa iyang ginatawag nga sell I say sa uh, sa lawas. So the more nga gadako ang lawas, gadako man ang interest. So 75% pagagamiton sa sini. So every year, ining nga endowment fund may project gid nga beautification nga magagawa tungod kay ang kwarta ara lang gihapon kada tuig may project nga magalutaw nga hindi na burden sa eskwela ngawala wala sanding sa operational cost so you see now the the beauty mga kauturan makita nato ng concept sa as i said this is one of the many approach for sustainable financial future of our schools this is one of the many ways nga mangin inclusive ang aton ginatawag nga nga iskwilahan. Now, kung uh, sama sa lingis tayo daw, dugay-dugay na. Kung, kung, ting, gamay lang man ako mahatag. But, uh, let me tell you, this could really be done by God's blessing. Because, sa sinigang pagmangagat, our God is a bigger God. We have done this. Uh, you just go back to our first presentation about endowment as well. That the academy uh, started with somebody uh, who gave uh, mga 20,000 lang to start with sa isa kay Domen sa scholarship no sa Adila Revilla Victoriano scholarship program pero out of this naka-create sang ripples 20,000 kay gin-manage uh, clearly and the, this is now uh, the endowment in various programs now is about uh, 5 million almost 5 million pesos starting from a small seed of that is 20,000 pesos so is it possible this is very much possible because our God is bigger God, no? It's a bigger God. Now, another thing, this is the, the, one of the many uh, sources of income of our schools. Then, um, another thing, um, some other things, hindi kinakon pagtanlugon isa-isa ni mga kautunan. But I'd like to, to stress to you, no? Some, some aspects aspects pagidugang mga ang ng mga prinsipyo sa ngatong school finance nagasiling pagidiri that with this constituency, constituency shall take responsibility to provide adequate cash flow through appropriation or tuition rates that would support the quality of Christian education as determined by the constituency meaning mga kauturan ang aton mga kaiglesyahanan dapat magkabalaka sa atong mga eskwelahan ang aton nga mga churches dapat mag-allocate sa iyang income a portion which would go to our our church school So uh, that's why every year we have also this educational offering education day nga dapat ang bilog nga conference magapartisipar sa pag pagsuportar sa aton nga uh, mga eskwelahan no. Kag we have this uh, uh, recommendation also from educational policy nga may dapat nga mayar kita nga school self help plan may iban nga mga lugar nga ang mga kauturan naga canvas kag ang proceed which ginasuporta sa atong eskwelahan mayara man nga mga agricultural projects no? May mga idle lands na gina nga gina-develop sa atong mga kauturan kag inang idle lands nga ginagamit nila ang proceeds ni ginadala sa aton nga mga eskwelahan no may uh, may ara nga mga kauturan nga nagtalapos ng mga kabataan wala naman sing sing gastuhan so ang ila siling yati daw gusto naman magpahuway so may ara kita nahibaluan nga ang ilang nga mga kadutaan ilang ginpagamit, sa iglesia gin pagamit sa mga pamatanon on gamit ini gin utilize kag proceed gamit sa gin tawag nga ministry kag nga aton man nga uh, uh, mayari man nga uh, mga aspeto ang pag utilize ang available naton nga resources ini isa ka classic example sa atong sa Agiti Antique sa Academy may lapad ang luta sa tubangan sang eskwelahan ang mga kauturan nagabayanihan no sa pag-develop sa mga garden kag every week no lain-lain uh, nga mga pamilya ang na-assign sa paghilamon, sa pagpamunyag, uh, sa pag-attender sa ginatawag nga sina nga classic uh, ka garden and mind you try to take a look at this picture. Nakaharvest sila. Ang ila dito is the specialized on cauliflower. And you see, in one harvest, uh, as I understand tong nagligad, they were able to raise 63,000 and they were able to have a development sa mga classrooms sa ng eskwelahan. So why not utilize tan-aw na awon ninyo dira ang ginatawag nga atong mga kilid-kilid rather than nga puros si mintuhon, why not uh, generate some kind of amount or income sa pag-utilize sa atong mga kalutaan? So, aton mga kauturan, gina, uh, gina, gina presentar ko ka sa inyo, uh, I hope, uh, kunsa diin, Aton ano mga kauturan inang i-assess naton ang mga idle lands naton dira mga properties sa aton mga kauturan kag why not gamiton sa aton nga uh, mga buluhaton sa mission kag uh, may isa pa kay kag gina gina-offer mga kauturan nga ang West Visayan Conference gani no sa mga kadutaan nga ginahatag nila karon sa conference aton inigin pang gamit sa ginatawag gin offer naton mintras nga hindi pa naton maubos kit pag utilize so gin offer naton ini sa ginatawag nga pag uh, nga pagdevelop, nga ang proceed pag gagamiton sa atong eskwelahan so we are happy that we have several schools just like in Ingis Dais sa Iloilo uh, they were able to utilize 5 hectares dito sa may Alipasyawan naton nga property na sa Dumaraw no 92 hectares So, a portion sina, gin, ginpagamit anay naton a little bit para mabuligan ang pipila natong ka-church schools. And we are happy nga nakaharvest sila. And we are happy with this kind of uh, uh, unselfish nga gifts ni uh, Ma'am Lloyda Ciudad Sterner. No? Sa sini, kundi nagamit, kanapuslan. No? So, uh, in the same way, aton ang ginahimu man sa pipila natong kamangkatataan sa atong mga konferensya. Now, uh, mga kauturan, ang aton, nga uh, may obligasyon gid ang iglesia sa ginatawag, nga pag pag-assister sa atong mga iskulan. Ang may gina-allocate ang conference sa ginatawag sa atong mga schools, especially those with, the uh, with assigned teachers from the conference. Pero it is the responsibility sa ginatawag sa ilang sa atong educational policy na mag ang mga kaiglesyanan sa pag-suportar sa sini. Now, um, there are still a lot mga kauturan nga we need to, to, to do. No? So, meaning, um, sa nakita natong dari, uh, siling ni Ellen G. White, no? nga kung mayara nga mga kabataan na hindi ka-afford sa ginatawag nga pag-eskwela, it is the obligation of the church to support, to help ining ginatawag nga mga kabataan. We cannot call, ourselves true missionaries if we neglect those at our very doors who are at most critical age who need our aid to secure knowledge and experience that will fit them for the service of God. In terms of scholarship, mga kauturan, pwede na mabalikan ang ating presentation sa uh, Big Dreams, Bigger God on Scholarship on Waldensian Student Program. Kaya ina, may detalye kita nga presentation kung paano ka mo nga makasuportar ka, makakreate sa inyong kaugalingon nga scholarship uh, program. But again, mga kautoran ka, mga kabihanan -ka ko, lantawon ang dako nga challenges sa aton mga schools, makasilig ka grabing nga pagpanghangkat ini. Pero, ining mga ginatawag nga challenges would propel us would motivate us, would inspire us to design innovative programs. Let us be proactive. This would motivate us to dream for bigger dreams na ma-address kag mag-uswag ang aton mga eskwilahan. Ako presentar sa inyo ang aspeto kung paano naton mahatagan sa ginatawag na financial sustainability ang aton eskwilahan. And I have told you based on experience that may mga butang na daso ka imposible himuon pero ini mahimo kun aton tuyuon kay nga man dako man ang dalang guhanon we have these big dreams but let me assure you once more we have a bigger god bigger than the dreams bigger than the challenges ang Dios magapakamayo sa aton samtang kita magapadayon sa pagsuportar sang aton mga eskwilan, especially in quest sa ginatawag na inclusiveness and financial sustainability.